Уус Алдаҥҥа Бэрт Ууһун нэһилиэгэр биир сонун күрэхтэһии тылынна. Ол курдук Байанай сурунаал редакцията нэһилиэк дьаһалтатын көҕүлээһиннэринэн өбүгэ төрүт дьарыгын, балыктааһыны, муус аннынан күөгүлээһини тарҕатар сыаллаах күрэхтэһии ыытылынна. Манна Уус Алдантан, Мэҥэ Хаҥаластан, Дьокуускайтан барыта 12 хамаанда кытынна. Хамаандалар ыйыллыбыт сиринэн арахсан олохторун булаат ойбону түргэнник алларыыга бастакы күрэхтэһиини саҕалаатылар. Манна Дьокуускай куораттан кэлбит Эһэ уонна Маша хамаанда бастаата. Онтон тута күөгүлэрин бэлэмнэнээт да, бастакы балыгы тутууга күрэхтэспиттэригэр эмиэ бу хамаанда үс мүнүүтэ иһигэр көмүс хатырыктааҕы күлүмнэтэн таһаарда. Кыайыылаах Рустам Мамеров балыктааһын албастарын маннык үллэстэр. На мормышку ловлю, насаживаю, зеленая мормышка такая же, насаживаю опарыша белого и начинаю играть, игра с паузами. Потихоньку играешь, ждешь. Если нету, обратно на дно опускаешь. Именно от дна начинаешь и кверху. Небольшими паузами. Байанай сурунаал уонна Сырдаах бөһүөлэгин дьаһалтатын көҕүлээһиннэринэн ыытыллар күрэхтэһии бу эбэҕэ аан бастакынан ыытылынна. Күрэхтэһиини муус аннынан балыктааһыны уонна чөл олоҕу пропагандалааччылар Владислав Спиридонов, Кытыл, Евгений Васильев чаҕыл иилээн-саҕалаан ыыттылар. Күн-дьыл бу күн анаабыт курдук сылаас буолан биэрдэ. Үстүү киһилээх хамаандалар балтараа чаас устата балыктыылларыгар табыгастаах буолла. Кыттааччылар кыайыыга-хотууга талаһыыны тэҥэ, сибиэһэй салгыҥҥа астына-дуоһуйа сынньаннылар. Үчүгэй баайыл киһи ылаттаран бара турар эбит балыкка. Айылҕаны кытта алтыһар наһаа үчүгэй. Тохто диэбитин иһин. Киһи ынньана дууһалыынан ынньанар. Күрэхтэһии кэскиллээх балыксыттары иитэр-үөрэтэр суолталааҕа саарбахтаммат. Ол курдук кыттааччылары кытта көмөлөһөөччүлэр эмиэ солото суох сырыттылар. Манна убайдарбынан балыктыы кэллим. Уон балыгы туттубут. Төһө үчүгэй балыктыыр? Үчүгэй. Эн тугу гынааччыгыный чон манна билигин? Балыктары хомуйабын. Өбүгэбит төрүт дьарыгын балыктааһыны сөргүтэн кэнчээри ыччакка көҕүлүүр сыаллаах күрэхтэһии кыайыылааҕынан Дьокуускай куорат Эһэ уонна Маша хамаандата үс киилэ хаахынайы тутан бастаата. Иккис миэстэ Мүрү нэһилиэгин, үһүс Мэҥэ Хаҥалас Төхтүр бөһүөлэгин хамаандалара буоллулар. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.